All right, welcome back again, Honorable Tunde Awe. Now, we don see the whole thing. Now, make we just give a background look on how the whole thing take unfold till when the before before CJN take resign, and most Chuka for the 14 justices there wey dey be say the summary and later. Make we just look am first. Okay, I thank una well well. This matter na matter wey concern all of us wey sit down here, no be just lawyers, all of us for Nigeria. Because Supreme Court na our policy court, na the court wey be say when you don go there, the next person wey you go report to na God. Because once dem don talk something, don finish with that. Nobody fit change am again. So this matter na very serious matter. The whole thing begin when, which is very, very rare, because justices no be people wey dey talk. They are actually, in all honesty, na people wey you go dey see, no dey hear about. No go ever hear wey, you know, when people dey write petition, how dem dey take answer the petition, no go ever hear. Na wetin the petition comot from, or the result of the petition, na you go eventually hear. We no go hear wetin dem talk. They are very private people. In fact, their lifestyle, na one of the requirements of their lifestyle, say they must be very private. You no go ever see judge for party. You hardly see them. You don't see any judge for Facebook wey dey post anything for you. You don't see all those kind of things. They live a very private and regimented life, sort of. So when this kind of thing come out, e shock everybody, naturally, because no be just say na magistrates or area court judges, but Supreme Court, na im dem dey write petition. And, you know, when we first see am, we think say na one of these things wey bloggers dey carry comot, say, okay, dem just wan trend. But before we know wetin dey happen, we come see say actually 14 judges don complain to the chief judge. They write letter to the chief judge. No be say they write letter comot to the chief justice, I beg your pardon. Because chief judge different from chief justice. Exactly. They write letter to the chief justice. They express their concerns about their welfare, about their treatment, and about how things dey go generally for Supreme Court. And if you look the Supreme Court and all the complaints wey they make, na kind of microcosm of the things wey dey happen for the whole country itself. Say no light, say no transportation, say no welfare, say no training. You understand? We no dey do all these things for most of our ministries and parastatals wey dey drive our country forward. You understand? We no dey supply them wetin they need. And so naturally, you can't get the best. For the whole judgment, imagine the hundreds of thousands of judgments wey dem dey deliver a year. Dem dey go now, all these 14, 15 people only, na im dey handle am. And apart from that, every day politicians dey quarrel with themselves. This person go quarrel for this state, that person go quarrel. They don run go Supreme Court. They don run go, you know. So imagine the volume, pile up. The volume wey these people dey make. Most of them dey fall sick, and you can't help it. Because person wey sit down, no dey, you dey sit down 6, 7, 8 hours. If you go to Supreme Court, you go see panel sit down. Sometimes they go dey, when they don sit down for 9 o'clock, maybe they go take one short break, come back, you understand? But they are there essentially 6, 7, 8 hours, sometimes way into the night if they get political rulings to read. All these time-bound judgments wey they suppose give, wey be say they must give am before a particular time. So when we come see all these things, we also, we wey we dey practice law, we don understand say already these people, they don dey suffer. The judiciary dey suffer seriously. No be just even the Supreme Court judges from every level. So make we even look this matter. Already, you don already mention and talk say wetin dey happen to them no dey bespoke to the Supreme Court. No, it's not. E no dey unique to the Supreme Court alone, or because say na the reality of the country. Based on Oga response to, he say na wetin dey happen for inside the country. So in this case now, based on say na the economical reality of the country presently, we go fit hold them at hand, say, okay, Oga, you don do one wayo wayo, na im make this kind thing dey happen. Because already now they don say investigate. What dem dey investigate na person wey do bad men. So any kind bad men fit dey inside this matter, considering say everything bad for the country already economically, and we know. A lot of things dey very terrible. Yes, and naturally, for people to open their mouth, especially those, that's why I start from that long story wey I dey talk. You know say the question you ask me dey different. I come first start from one long story dey talk. So the thing na to just explain the kind suffer wey dey. So when they come, for them to come open their mouth, the kind people wey say they no suppose talk. Imagine priest, make the priest come comot say, hey, Catholic Church no dey settle them, the Catholic Church no dey pay them. You know say problem don dey be that. Or some pastors for particular church come dey talk say the pastors no dey. These people na people wey be say dem suppose dey quiet, dem suppose just take everything. Na dem dey always tell us say take it in good faith. You understand? Now they don dey comot dey complain. So you know say something dey very, very terrible. And their complaints are very specific. They say the Oga Patapata, that's our Chief Justice of Nigeria, His Lordship, the Honorable Justice Tanko, say im no dey supply them welfare, im no dey take them go train as the usual, and im dey go run im own training, im dey go training. No be say for himself dey go train himself, he dey carry wife and children, dey go this training. But you no dey pay attention. But that one na crime. Na make I dey ask say all this one wey dey accuse am of na crime in any way. Well, you see, because if na because of based on the budget wey he receive, e go cause am say he no thief any money. You see, if budgets dey allotted to a particular function, and then those budgets dey used for materials or for activities wey dey extra budget, na diversion be that. It's already an offense. You talk about budget now. Yes. Now, make we look the three tiers of government. Yes. The three tiers of government, the executive, the judiciary. Now, they're supposed to operate independently on their own. Why e be say the judiciary no get their own fundings? Now, wey e don be like say dem dey look up to the National Assembly. I know say NJC get to pass the budget to the National Assembly to look into am before they go implement. Why e come be say dem dey look, the state governor now go come dey give them car and all that? Why the system come dey like that? And na the problem, na one of the offshoots of the military regime. That's why we suffer. You see all these things wey EFCC dey do, ICPC dey do, civil defense dey do. They all na police work. All na police work. Police get special fraud unit. Police get forensic unit. Police get all kinds of branches. So e be like say na duplication of duty. You understand? Na the army, when you know all these years of military rule, then they fund the military. Then they need to keep the other guys at bay because they are not in direct control of those guys. They need to keep them under wraps. And if you look at the rot of the Nigeria police, everything started and, you know, was perpetuated and perfected under the military. The military made sure the police was a useless organization. Okay, Oga Tunde, I just want to ask one very, very important. As this conversation dey go on, I be dey listen to wetin you dey talk. Now, most of the concerns about Nigerians, na the fact say we dey talk about how office holders, na when they don comot or when they dey about to comot, na im situation of you no do this thing, you no do that thing, why you no do this one? They dey talk say why e be say when they dey office, they no fit ask them these questions. Why e be say na when they don comot, they dey always dey come up with allegations like this? God bless you for that question. Na the theme of this, na, our conversation this morning be that sef, wey you just bring back again conversation. You know, we be very reactive nation. We be, you know, like this, they always say fire brigade approach. We are a reactive people. The other day, yes, they shout say landlord wey give Yahoo boys house to collect 15 years. Yes. Laugh first catch me. Why you no create positions? You know, engage landlords. Be proactive. You understand? These are, you know, symbols or signs of a Yahoo boy. Person wey dey come, if he dey live like this, these are the kind of things you should understand. You know, train people, make them understand how the thing dey. So instead of reacting, reacting, reacting all the time, why don't you be proactive? You see, police go first catch somebody every day for news. You see, they don parade the person finish. Then they say they will charge him after investigation. Investigation never finish. You don dey carry the person put for news. How about the person dey innocent? You don dey parade innocent person. So what are you saying? Every day we carry person go court. Now they say Nnamdi Kanu no dey guilty. I mean, the other governor, this person don, you know, we are a reactive people. All right, make we just let una know say phone line don open. Una fit begin call us now, now, now. Make we know how this matter take do una for body. Send us WhatsApp messages to make we know as this matter take do una for body. We don ready to take una phone calls. And of course, Barrister Tunde Awe dey here. You go also respond to your calls and your messages in case you get any better question wey you wan ask am. So, Oga, just like Edewo talk right now, almost every political office holder, e happen for NIMASA, e happen with Accountant General before and present. E don happen. E come be like say na normal thing wey dey happen. You feel say we get systemic issue? Yes, we encourage, well, our systems dey so porous that they encourage waste. You understand? They encourage such excessive exercise of power. Say we too allow things to, if you know say rat dey enter your house, wetin you go do? You find out where they dey follow enter. You understand? Block am. You understand? Yoruba get proverb say na the wall wey open, na im lizard dey take enter. You understand? So if the wall no dey open, lizard no enter. No go enter. So if those systems dey properly looked at, you understand? You go see say those wastage areas and corruption opportunities. Looked at in what sense now? Because we get laws, but yes, e be like say we no dey use am. So looked at in what way? Wetin be the thing wey the gap wey dey, wey we be say we never put? But just hold your thought, sha. Okay. Make we take this call from Emmanuel. Call. Emmanuel, good morning. Hello, good morning, my lordship. Good morning, sir. He dey greet you. He dey greet you. Oh, my Oga, good morning. Sorry, I been dey try listen to you. Good morning. I dey hear you, Oga. Hello? Dey hear you. Go ahead, sir. Go ahead, Emmanuel. His Lordship, good morning, oh. You dey greet. Lordship, good morning, sir. He dey hear you. He dey hear you. Me dey hear you well well, Gabi. God bless you. I dey hear you well well. I wan thank you for coming o. I thank you too. I wish they go bring all this big men wey dey come interview that I dey tell all this men. I fit talk to you now directly is that we remember when this man dey for power, wetin dem dey call am, Atiku, for example, with Obasanjo. When they play their two days, they dey rub shoulder together. Now Atiku now don want the president. So the Obasanjo dey come dey talk. When they talk another way, they are two dey as a brother and sister talk. That is one. Number two, see Rochas for Imo State here. When he dey for power, one God no dey wey EFCC come carry am. As he wan comot for power, enter outside now, they dey break the house, they dey destroy things. Okay. Okay, Emmanuel. This thing do that. Thank you. Thank you. So yeah, thank you. Well, like say we get Buchi, we get Buchi on the line. We get Buchi from Taraba. Buchi. Oh, e be like say we don lost Buchi. Abeg, just try call us. And abeg, when you call, just go straight to your question. Just ask your question sharply. Okay, Oga Tunde, sorry, Yes, sir. Just to add to the conversation so that you go just help us clarify things. Shey laws dey wey dey back public service holders when they dey power? The way Nigerians or the citizens no fit probe them when they dey power. Shey laws dey like that? Laws boku. The laws wey dey plenty. You understand? The laws plenty. The PPA, the Public Procurement Act, dey there. The Civil Service Rules dey there. The EFCC Act dey there. The ICPC Act dey there. So many laws wey dey wey suppose dey prevent you when you know say those laws dey exist to avoid. Everybody suppose know say for inside studio now, you no go carry phone sit down inside studio now. You see that your producer go vex now. You dey inside phone, you dey interview guests, your phone dey ring. You know, those are some But for the case of a governor like Okorocha, now, no be the immunity. No fit say na the government immunity dey for those ones. Okay. You understand? But sharply take this call. We'll come back to that later on. All right. Hello, good morning. Oga Samson, good morning. Samson, you no quench the voice for inside the TV. Okay, Samson, just try you call us back again. Quench the voice for your TV. And so go on. Okay, so you see, the problem when we get on top these matters, no be say laws no dey. The laws boku. But okay, when we go to this immunity thing, Okay. even the immunity, you know, immunity no talk say you are immune from investigation. Wow. Immunity na from prosecution. So nobody stop EFCC, everybody. No be when you don finish, you don dey find to escape, go Dubai or somewhere, na dem go come dey find to catch you. As you dey office, make dem dey investigate you. They fit, your accountant general no get immunity, and you can't do anything without your accountant general for inside. Your commissioner of finance no get immunity. You understand? You can't. You fit invite the guy, make him come explain wetin dey happen. You understand? And then, yes, intelligence gathering. You don't even have to invite him. You, on your own, you have powers to spy on people's phones, to access their systems, to do all things. You have whistleblowers, so many things where if you use get intelligence. Talking about the rule of law, make we see wetin Senate President na don, they don ask the Senate Committee on top Judiciary, Human Rights and Legal Matters dem to chook eye for the CJN matter. Now, according to section 82, e stipulate say any matter wey get to do with the judicial system, the NJC They get power. Supposed to chook eye put. Now, they suppose investigate first before ICPC and the rest of them fit handle. But now, when e be say the Senate don dey take am upon themselves because na dem first say they want to chook eye put, they get that kind of legal power. Yes, they get, Senate get power because Senate na the oversight body. You understand? Na dem dey check whether things don go right. No be NJC supposed to chook eye for this matter according to the law. You know, NJC sef dey subject to Senate oversight. You understand? While they get original powers to investigate and make determination about the conduct of a judicial officer, the Senate still under Section 88 of the Constitution. Now the Senate na im get power to any torchlight anything. You understand? We just check and say darkness dey. Senate na the torchlight. Say okay, where this key, where that rubber, where this cup. So now, you know, now they get that power and they get different committees, committee for judiciary. According to your one of your top learned colleague, Yes, sir. His son, Yes, sir. And wetin be this Falz papa name again? Falana. Okay, Oga Falana. Falana. Chief Falana. He say the Senate no get that kind legal backing constitutionally to say na dem dey first dey say dem wan probe the CJN. Say no, say the NJC, the National Judicial Commission. Commission, na suppose shook eye put for this kind matter first before ICPC and the rest fit come talk say dem want to. He say to no end, Senate no go fit even carry this thing reach the end. So why? Na very interesting thing. You see, the thing wey we dey miss, the point wey we dey miss. Or But sorry, we'll come back to your thought. Okay, all right. Like say we don lost that call. If not. Okay, so you see, my oga, you know say our father for this profession, we no fit dey equivocate. When dem don yarn, dem don yarn. But you see, the thing be say, if we no fit sit down fold our hands, Senate dey there, they are an oversight body. If person no do wetin e suppose do, or dem feel say the person no do am right, dem get power to come investigate am. You understand? Now, wetin dem come do with their report now, na im go matter. Dem go investigate, because, okay, NJC, una sit down, we dey look una since, so una no do anything. We don look am now. This na our findings. Take am act on top am. Okay, so Oga, make we even look this matter of corruption in and out for inside Nigeria, especially, of course, e dey more with office holders dem. You feel say we no get strong laws to use deter politicians dem or political office holders from even, you know, venturing or daring at all? Because if to say we get law, people dey talk, to say we get laws like people like China, for instance, wey be say put death penalty, you know, for this kind thing. Say maybe people, like politicians dem for just dey think twice. Wetin be your take on that matter? Okay, you see, e get wetin dem call effectiveness of law. When we dey university, na one of the top courses wey we study be that. One of the, you know, core issues when we dey do jurisprudence. You know, law. If you don't, you remember those days? Like, I remember very well the 80s when road safety dey do campaign for seatbelt. Nobody dey wear seatbelt. In fact, how many car get seatbelt sef? Some people carry their seatbelt, na twin belt. Dem just keep am for boot, dem comot am. But right now, when you enter your motor, the first thing wey you go do, na to, because you know you no fit drive from Lekki Phase 1 reach Ozumba Mbadiwe. Somebody go stop you. If LASTMA no stop you, road safety go stop you, police go stop you, charge you. Absolutely. So if law dey effective, I tell you, people go comply. So na effectiveness of law. Once the laws, so we get so many laws. That's why I dey laugh say we dey create agency up and down. Na police work with all this thing. I still continue to dey talk am. So no be to dey create agency up and down. You create, So another, the system, everybody like just, say the system, yes. E just dey, E just full everywhere. E dey jaga jaga. You go see one, tomorrow you go see another uniform. All right, Oga Tunde Awe, Oga Tunde Awe, thank you so much as you don throw light concerning this matter.